อเปตวิญญาณนี้รัดทั้งเวกะลังกะรังกายนี้มันនៅอยู่ประมาณหลายนะพระองค์ปิเจจังกายนี้มันនៅอยู่ประมาณหลายแต่มีวิญญาณទៅប្រហែលជាกายគឺគេបោះបង់ចោលមានពីណាទុករហូតនៅនឹងផ្ទះអត់បូជាអត់កប់ទេញោមសាកសមក៏នឹងដេកសង្កត់នៅលើផែនដី ហើយក្នុងឃ្លានឹងពុទ្ធសំដែងថាដូចជាអង្កត់អស់រូបប្រយោជន៍គ្មានទៅទៀតនឹងបើនិយាយពីត្រឹមតែរូបកាយនឹងក៏ប៉ុន្តែបើនិយាយដល់បេះដូងដល់ចិត្តវិញ្ញាណដែលមានគុណធម៌សេចក្តីល្អគឺអត់ចាស់ទេអត់ជ្រាទេគុណធម៌សេចក្តីល្អនឹងក៏ពូនដូចកណ្ដៀកក៏ពូនដីអញ្ចឹងណាក៏ពូនពូនពូនពូនយូរទៅជាបារមីហើយបារមីគ្រប់គ្រាន់ อาจจะไปใช้ធ្វើឲ្យអ្នកនឹងរួចផុតចាកទុក្ខទៅទៀតត្រាស់ដឹងព្រះនិព្វានឲ្យបានទៀតនេះគឺសូមឲ្យញាតិញោមបានជ្រាបចឹងតន់ញោមតន់ខ្មែរយើងលើកជាពាក្យឲ្យយើងពិចារណាច្រើនណាស់អាត្មានិយាយបន្តិចទៀតទៅផ្សាយ4-5 នាទីទៀតលោកលើកឡើងថា 3នៅក្នុងខ្លួន4នៅក្នុងសាច់1កាត់ផ្ដាច់2ជាប់តាមមើលញោម3នៅក្នុងខ្លួនអីគេខ្សែកខ្សែដៃក៏បានឡើយអត់ទេ3នៅក្នុងខ្លួនគឺអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាតើពីណាជៀសផុត3ហ្នឹង ហើយនៅក្នុងខ្លួនយើងជានិច្ច3នៅក្នុងខ្លួន4នៅក្នុងសាច់ព្រោះ4នៅក្នុងសាច់តាំងពីចុងសក់ដល់បាទជើង4នៅក្នុងសាច់អីគេញោមដីទឹកភ្លើងខ្យល់បលិអបតវៃធាតអបោធាតតេជោធាតវាយោធាតយើងនិយាយជាខ្មែរដីទឹកភ្លើងខ្យល់ ញោមញ៉ាណេមួយកាត់ផ្ដាច់ស្អីគេមួយកាត់ផ្ដាច់មច្ចរីមកកាត់ផ្ដាច់កាត់ផ្ដាច់ពីរជាប់តាមអីគេហ្នឹង កុសលមួយអកុសលមួយត្រូវហើយបន់មួយបាបមួយទៅចាំទេញោមចាំទេអានេះថ្ងៃនេះទេសរឿងនឹងញោមទៅវិញបើគេសួរថឹងលោកទេសវាអីយាយអូយព្រោះណាអេទេសវាអីអូយព្រោះណាថាទេសវាអីអូយព្រោះណា អត់ចាំអីដល់ចុងក្រោយគាត់អាងពាក្យមកឃ្លាថឹងធ្វើអាចចេះតែភ្លេចចេះប្រតិចចេះតែចាំរឿងអីមិនចាំបើជេររងងាយបើធ្វើគាត់មិនសូវតែងមកប៉ិនមែនស្រុកនេះទេអ្នកនៅនោះអឺឥឡូវចាំមិញញោមបើថាធួតាំងពីដំបូងមកមិនចាំចាំតែមិញនឹងបានហើយ 3នៅក្នុងខ្លួន4នៅក្នុងសាច់1កាត់ផ្ដាច់2ជាប់តាមអសំនួរសួរឡើងវិញប្រឡងយ៉ាត់ធ្លាក់ប្រឡងធေါ်3នៅក្នុងខ្លួនអីគេអេ3នៅក្នុងខ្លួនអនិច្ចំ ទុក្ខខੰអនត្តាចុះបើគេសួរថាអីទៅអនិច្ចំអីទៅទុក្ខខੰអីទៅអនត្តាឬតែអនត្តាអត់ឬអនត្តាយាយសោះអញ្ចឹងអនិច្ចំប្រែថាមិនទៀងសង្ខារធម៌ទាំងអស់មិនទៀងទុក្ខខੰសង្ខារធម៌ទាំងអស់ជាទុក្ខអនត្តាអនត្តាប្រែងាយស្ដាប់គឺប្រែថា มันនៅក្នុងអំណាចរបស់យើងពីព្រោះអីពីព្របពាក្យនេះអាចជាការនិយាយផ្ចាញ់ផ្ចាលរបស់អ្នកអត់យល់ធម៌យើងច្រើនតែប្រើពាក្យថាអនត្តាមិនមែនខ្លួន
đòi thảo bà anh ta tâm mình luôn vay mà ta bò mới chư ổn nè bà tao chờ với nè chân đầm bây ở nghe sạp anh ta prai thá mình nơi khu nông ổn nạch bà dưỡng miên ấy nơi khu nông ổn nạch bà dưỡng tao chư chư phliêm mê nế ai tao sạp sạp phliêm bà nơi khu nông ổn nạch bà dưỡng khoát ta cũng toàn sạp nhưng mà toàn chẳng sạp thế chẳng thử bọn sân này chẳng nế bân nó tốt bạn bàn thì ta đó bế cứ đó là chân bây nơi khu nông khuôn cứ anh ấy chán tục khăn anh ta ai cho buôn được nông sạch ấy kì xà rư mà vinh á ở trăm tàu vinh này tấn nước tấn ấy men sô ra mê ra như thế tấn ngon bay bay được nông luôn buôn được nông sạch nó cứ đẩy tấn lớn chờ mà rụp ca dương đi khoát thiệt nam mùi ạch bàn này nhầm thiệt đấy bạc thả vây nữa nè bồ rừng rừng nó gạo đầy ấy rừng rừng nè nè đầy tật tuần tuần á bào tật tay chố phlơng phlơng thiệt cái đào tật tật chuyện là hốt ngọp à gạo tật gạo ọt miên cũng náu cứ ọt rô hề chấn tật tật miên phlơng thiệt phlơng nông khuôn hay thiệt ấy tiết chào ọt tầng hai hôm đó miền đã đo ắt chốn còn ngọt miền đã chốn ắt tránh còn ngọt chẳng ấy bán thô tặng buồn ấy cứ miền cột này cứ đấy tất lớn chảo gà thiệt tặng buồn chẳng tàu xá có thiệt tặng buồn nâng tàu tàu chùm cá có thiệt tặng buồn nâng tàu chùm mũi mày nói hay nấu một cái thà bàn nó nấu nâng thiệt tặng buồn miền tàu nè mùi cắt đại ấy kê xùm nu xù thầm mùi cắt đại ấy kê mà chưa rìa dũ chăm á mà chưa rìa lọ ở chăm thầm mùi nó có bán nè mà chưa rìa thầy chồng cởi kê pi chọp tam ấy kê bọn mùi báp mùi rư có cổ xòl mùi á cổ xòl mùi rư cả lãnh khlác kê mình thạp bay khăn ông khluôn buôn khăn ông sạch mùi cắt đại pi chọp tam tế kỳ thả bay nè sáng buôn nè hài đấy kỳ thả như vậy đó bay nè sáng buôn nè hài mà nè nâu lời kế pi chọp tam đấy bay nè sáng tàu xa cả sáng tàu mau vót cả sáng mau tàu te tàu chấm ca tàu ti na ná cứ gặp bay nướng sáng tàu lộn đấy cái sáng tàu sáng cái ta đai đây anh ấy trắng tục kháng anh nót ta nên à miền ấy tàu đo đôi khi nè đo miền trái tàu phơi nít gật đo mau bị trong cá gật đo mau bị lùng về những còn mà đo chấn làm xa tham lực hàng cào mình những còn về đây từ mùi từ bay nè sáng cứ anh ấy trắng tục kháng anh nót ta buôn nè hài hai là hốt nhôm tàu na có hai tàu đài cứ thiết từng buồn từng tiệt phổ bạn thà vây thiết à bào thiết tề châu thiết về dầu thiệt mà nẹt nâu lơ kế cứ nẹt sập từng ảnh phổ hãy pi chọp tam đôi khi bòn mũi báp và mùi chẳng hay sông bài nhiệt nhôm bàn chuyện bọt sặc xa nhôm và cả đặt mà phiệp chồ ruộng chuyện tham mặt tiền bần đăng phổ sông bài nhiệt nhôm bàn hay đường mũi để tham sông bạch đam cồn chào tầng o nhé để phục mật đài toàn lìa chả lố cứ sông thưa dầm mách ao phục mật đài còn sờ bài chật là ngày bị pro tầng dương tầng cọt cứ mình bàn nư chung mũi khnì chia riêng rồi hốt bàn tề tham ai dương lực lang tha à vây vây chạy tay cần long phật từ rương rau à sâu ca chia bần to ta cô thập miên ai khai chìa cò nè khôi nè lo sập tao tại o nè thập sờ lăng sập ắt rơ mộc nè tăng bả đai ở bốc sập sàn sờ nọ chỉ vết sôn tư nơ sao tại chư mua đôi chân này nè ruột trâu mê ta khnề chân pê để ruột nữ cái dương trâu tề miên anh út sao đi lo chư mui con chư mui nè chỉ ti sờ lăng bỏ dương hay
chỉ tu tới dương tràn để rọp an khnề pe đại chư rước cả pe đại slam bắt đại pe đại ruộng nè cứ chỉ riêng chạm bạch nè để dương tự sang anh út sao rì chưa phải xét cho môi phong mà đài con kha tự xa âu đam tha con á bờ khơi phong tiệc con ấy tình nhà âu buồn đập gặp phong con kha thắng đằng ấy thế âu anh liền đặt là bỏ chứ ngành tô âu chân tiền bên đây trăng mà cái vì cái tình ở đây rồi ngay ắt lại thế bên bên sông này thế nữa nó luôn nên chỉ cả chẳng à đào pel mà đài phong sập tới nên nhóm tàu xa khơi phong tia côn nó khơi ao ấy còn lùi bỏ nó khơi ao anh ấy cả lại quật đầm cả anh cả quật nơi ru anh ở bàn tình thật lại rồi lấy quật sập bạt miền thứ ấy cát miền ta tình vô tàu bạc kinh lộ ai đằng đòn đó đòn thầm lộ nè ngay chẳng á pe để ru cứ trâu để vui hài bảo ní chưa phần đầm trong cõi bát mà bổ sung ác nam mô tịnh ni xa thu ấy khăng hay bay đong nhôm ăn sau khi đi ăn vô hay mà đong tiêm chăm sạp tham à sôm ăn đồ mô tình ni nè nâng bàn vô nâng chân ca sầm đai bồ tát tịnh na trầm bận na hay chỉ trong cõi sôm bồ tát bồn cõi sao đào ba sọ khốn sầm ăn sôm ba sọ chơi mặc tu tu nơi thà thầm là nhập phàm để côn trào bàn phơ nơi nồng bền ni sôm ba sọ chơi từ can sập tệ phục cầm bấy kliền kliệt lại ca sầm đai bồ tát tịnh na sầm cú đào pe vle bận na ấy e vang Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.